Laravel por defecto nos provee de un sistema de localización que nos permite traducir los textos de nuestra aplicación, como por ejemplo los mensajes de validación. Si queremos modificar estos textos, debemos publicarlos con el comando phpartisan lang publish. Este comando nos genera esta carpeta lang y dentro la carpeta en de inglés, y todos los textos se encuentran por defecto en este idioma. Aquí dentro tenemos un archivo para las traducciones de autenticación. Vemos que retornan un array, al igual que todos los archivos de configuración. Tenemos los mensajes de paginación, de contraseñas y el que nos interesa actualmente, el de validación. Aquí tenemos todos los mensajes según el error de validación. Por ejemplo, si buscamos la llave required, aquí en PHP Storm presiono Control F para buscar. Aquí lo tenemos y este es el mensaje que se va a mostrar cuando la regla de validación required falle. Y es el que se muestra finalmente aquí en el formulario. Lo único que cambia es el nombre del campo, ya que se está utilizando este string especial llamado attribute, que detrás de escena será reemplazado por el nombre del campo donde ocurrió el error. Entonces, si modificamos este mensaje y enviamos otra vez, efectivamente vemos el mensaje en español. Pero obviamente esta no es la forma correcta de hacerlo. Vamos a dejarlo como estaba. Y como te comenté al principio, por defecto Laravel utiliza el lenguaje inglés, pero podemos modificarlo. Si vamos al archivo .env y buscamos la llave app_locale, vemos que es igual a en de inglés. Lo que va a hacer internamente es buscar una carpeta con este mismo nombre dentro de la carpeta lang y aquí va a encontrar todas las traducciones de ese locale. Entonces lo que debemos hacer para dar soporte al lenguaje español es crear una carpeta llamada es y cambiarle el locale a es. Aquí dentro creamos el archivo validation.php, retornamos el array y le decimos que cuando ocurra la regla required, recuerda que hacemos referencia a esta regla de validación aquí en el controlador, y vamos a decirle que cuando ocurra este error nos muestre este mensaje. Enviamos y ahí lo vemos. Y si le volvemos a cambiar a en, vemos otra vez el mensaje de la carpeta en. ¿Ok? De esa forma podemos dar soporte a múltiples lenguajes en una misma aplicación. Entonces lo dejamos en español y aquí le decimos que el campo title es obligatorio. Pero no siempre queremos mostrar title, así que vamos a cambiarle a attribute para que lo reemplace. Enviamos y ahí lo vemos. Pero se ve un poco raro el decir que el campo title es obligatorio. Me gustaría que diga el campo título es obligatorio. Para ello podemos utilizar custom attributes. Agregamos la llave especial attributes igual a un array y le podemos decir que la traducción para el campo title sea título y para el campo body que sea contenido. Y como estamos dentro de la carpeta es, se va a utilizar cuando estemos utilizando el locale es. Si enviamos nuevamente, ahí vemos el mensaje correcto. Ok, otra forma de modificar estos mensajes de sesión es como segundo parámetro del método validate. Le pasamos un array, aquí definimos el campo cuyo error queremos modificar, seguido de un punto para indicar cuál es la regla cuyo mensaje queremos sobreescribir, por ejemplo required, y esto será igual al mensaje. Y si enviamos, vemos que solo se aplica a este campo. Y por supuesto también tenemos acceso a la variable attribute, y vemos que respeta el valor del custom attribute. En lugar de title pone título. Ok, esa es otra opción para que la tengas en cuenta. Voy a dejarlo como estaba. Y ahora, ¿qué pasa si ocurre otro error de validación que no sea required? Si escribo una sola letra, vemos que falla el error min de mínimo de caracteres y me muestra el mensaje en inglés, aunque estemos utilizando el locale es. Esto sucede porque en nuestro archivo de validación, en la carpeta español, no tenemos disponible un mensaje para esa regla, por lo que se usa el valor por defecto, que es en inglés. Este valor por defecto también lo podemos modificar si queremos. Si vamos al archivo .env, justo debajo del locale tenemos la llave fallback locale, que se va a utilizar cuando algún mensaje no esté disponible en el locale que estemos utilizando arriba, que es lo que está pasando con la regla min en este momento. Si vamos al archivo en validation y buscamos la regla min, aquí la tenemos. Vemos que sirve también para validar arrays, archivos, números y strings. Y aquí tendríamos que traducir uno por uno los mensajes de validación al español. Pero por suerte no tenemos que hacerlo manualmente. La comunidad de Laravel ya lo ha hecho por nosotros. Este paquete no es oficial, pero ya lleva varios años funcionando muy bien. Aquí debajo tenemos la documentación. Y para instalarlo simplemente ejecutamos este comando en la terminal para requerir el paquete.
Y una vez que termina, ya podemos ejecutar el comando phpartisan lang update. Y como tenemos definido el locale_s, vemos que nos genera todos los archivos necesarios para las traducciones de ese lenguaje. Y también vemos unos archivos .json, ya los vamos a revisar en un momento. Pero de momento vemos que en el archivo validation de la carpeta es, nos ha respetado los attributes que agregamos hace un momento y también nos ha agregado todas las traducciones de todos los mensajes de validación. Si buscamos la regla required, ahí vemos la traducción. Si buscamos la regla min, acá la tenemos también. Y si reenviamos, ahí vemos el mensaje en español. ¿Ok? Ya tenemos traducidas todas las reglas de validación y algunos otros mensajes más. En caso de querer agregar soporte para otro lenguaje, podemos ejecutar el comando phpartisan lang add y, por ejemplo, para portugués agregamos pt y ahí vemos que se generan todos los archivos de este lenguaje. Si vamos al archivo .env y cambiamos el locale a portugués, actualizamos y enviamos nuevamente, ahí vemos los mensajes en portugués. ¿Ok? Ahora, también podemos traducir estos strings que tenemos acá. Por ejemplo, estos textos de aquí. También los podemos traducir. Y la mejor forma, en mi opinión, es utilizando la función sub y pasarle una traducción JSON. En este caso le pasamos title. Esta función lo que va a hacer es buscar una llave con este nombre y en caso de no encontrarla simplemente va a devolver este mismo string. Pero si cambiamos a español y nos vamos acá al archivo es.json, aquí tenemos traducciones en formato JSON. Es decir, aquí al final vamos a agregar una coma aquí al final y para traducir title, esta sería la llave que le estamos pasando a la función sub queremos que nos devuelva la traducción en español. Recuerda que aquí estamos en el archivo es.json. Y lo recomendable es que por defecto utilicemos el idioma inglés. Entonces, si volvemos acá y actualizamos, efectivamente vemos la traducción. ¿Ok? Vamos a hacer lo mismo con el body. Vamos a llamarle contenido. Y para que se utilice esa llave acá, debemos llamar la función sub y pasarle el string body, que sería la llave de la traducción que estamos buscando. Actualizamos y vemos que funciona. Vamos a traducir todos los textos para que quede completamente claro. Este sería el string. Vamos a pasárselo a la función sub y en caso de no existir nos va a mostrar el mismo string. Entonces agregamos la traducción al archivo es.json. Le decimos que la traducción sea crear nueva entrada, por ejemplo. Y ahí vemos que funciona. O mejor, crear nuevo post. Bien, ¿qué otro texto tenemos? Esta palabra send vamos a traducirla también. Vamos al archivo es.json, agregamos la llave send y vemos que funciona. Bien, acá sería crear nuevo post. Y por último vamos a traducir back, que en algunos sistemas he visto que le traducen como espalda. Supongo que son traducciones automáticas. Vamos a decirle regresar y lo utilizamos acá con la función sub _. Ahí lo tenemos. ¿Ok? Y para que quede completamente claro, si cambiamos el lab locale a en de inglés, vemos que todo vuelve al idioma inglés. ¿Ok? La recomendación es entonces que hagamos todo en inglés, que es el idioma por defecto del framework. Y luego, si queremos hacer las traducciones, pues ya tenemos la opción de hacerlo. Vamos a dejarlo en español y ya lo tenemos.